það komin að marsileiðsögn fyrir fiskana. Þetta opinn lestur og á við fyrir suma en alls ekki alla, svo takk ég til sín sem eigi. Við fyrir bara beint í lesturinn og ég byrjaði að athuga hvaða fiska ég er að tala við. Fáum uppákomur, áskoranir, hvað er vændum hjá þessum fiskum, komandi misseri. Fáum leiðsögn. Geymum þetta, fáum þetta. Við höfum þetta bara einfalt og svo ætlum ég að fá áhrif inn í framtíð. Svona. Kæru fiskar, hér er ég að tala við einstaklinga sem eru svona búnir að koma sér svolítið fyrir í lífinu. Það er að segja, eru búnir að vinna sér inn fyrir sínu, byggja sig upp hvort sem það er persónulega eða í starfi eða veraldlega, en búnir allavega að svona byggja sinn grunn og svona koma sér sæmilega fyrir. Hvort sem það er menntun, vinna, mér finnst þetta veraldlega, búin að koma sér svolítið sæmilega fyrir í lífinu og vann fyrir sínu. Þetta getur verið algjörlega óháð aldri. Og í dag, á sínum stað, svona þú ert á bara mjög svona þægilegu stað þar sem þú ert að njóta þín og ferð að sinna bara svona svolítið þínu. Þú átt eitthvað svona pínu sérsvið sem þú ert að njóta þín í og ert farð að svona svolítið að dunda bara við þitt. Hvort sem það er bókstaflega í vinnunni þinni eða í áhugamálunum þínum, eitthvað sem þú gerir, þá ertu allavega einstaklingur sem er búinn að svona forma sinn grunn og þú þarft ekki lengur að vera að krafsa eða róta eða byggja. Þú ert búið að forma grunninn þinn og ert þá að fá að njóta þess að setja áherslunar á þess að skiptir þig máli í lífinu. Hvort sem það er menntun, starf, fjölskylda líka, einkalíf, en þetta er svolítið þetta sem við eigum hér í þessu lífi. Framundan þá er samspil við annan einstakling, einhvers konar tenging, einhver sem hún vinnur vel með. Þetta er rosa góður partner, þannig að hvort sem þetta er rómantíski partnerinn, lífsförunautur eða einhver sem hefur potential til að verða það eða einfaldlega bara góður kollegi vinur, að þá er hérna mikið samspil með annarri sál þar sem þið vegið mjög fallega salt. Það er engir öfgar upp eða niður, þau bara svona dúið fallega saman. Rosalega gott samspil, þessi einstakling kemur inn í lífið þitt á mjög svona yfirvegaðan, þægilegan máta. Hvort sem þetta sé ykkur sem þau þekkir nú þegar það er ekki. En ráðleggingin til þín er að ekki loka þig fyrir ögrunum eða áskorunum, sérstaklega þegar kemur að því að líta í eigin barm. Að þegar sérstaklega þegar maður kannski orðið svona svolítið ráðsettur í sínu, að þá er svo erfitt að fara út fyrir þægindaramma sinna þegar maður er búinn að vinna svo fyrir sínu, að þá er svo erfitt að stíga út fyrir þennan þægindaramma. En það er þessi stuðningur sem þú hefur frá þessum einstaklingi sem þú vinnur svona fallega með. Þannig að viðkomandi er þarna til þess að bæði ögra þér en á sama tíma halda í höndina þér gegnum einhverja áskoranir og svona skref út fyrir þægindaramman. Og það er númer 1 og 3 að þú sért ekki að hafna þessu skrefi og sért ekki að hafna því að fara út fyrir þægindaramman og hafnir ekki þínum eigin skuggum og þínum mannlegu brestum. Bara við höfum öll eitthvað, heldur gangist bara við lífinu eins og það er núna og sért tilbúið til að gefa þig inn í áskoranir þegar svo eru áskoranir framundan. En það er hérna verið að segja að þú ert alveg tilbúið til að takast á við þessa áskoranir
það komið tími til þess að þú fái nýja áskorun í lífið til þess að ýta þér áfram. Þú hefur allt sem þú þarft til þess að taka á við komandi verkefni, þannig að þú þarft ekki að loka þig fyrir því eða óttast það. Þannig að fáum hérna örlitla auka innsýn. Það akkurat sko, þarna kemur nefnilega skrattakollurinn og málið að þarna kemur svolítið að skrattakollurinn liggur í því að stundum þá verður lífið bara svolítið þægilegt og það var svo erfitt að ögra því þó það sé ögrun til þess að auka lífsgæðin okkur, ögrun til þess að auka persónulegan vöxt. Að þegar við erum, sérstaklega þegar við erum búin að kannski leggja rosalega hart á okkur, vinna okkur inn, þetta sem við höfum búin að leggja mikið á okkur og finnst kannski, og við eigum bara skilið að taka svona þægilegt tímabil þar sem að við erum bara að njóta okkar og hafa næs. En það getur nefnilega orðið aðeins of þægilegt og það er verið að rugga bátnuðinum af því að þú mátt ekki hafa það of þægilegt af því að þá hættur að ýta sjálfu þér lengra. Það er þess vegna sem að það eru þessar truflanir að koma inn núna. En þeir sem máttu ekki örvænta og gefast upp. Þú hefur styrki sem þarf í þetta. Þú ert búið að afla verkfærin sem þú þarft til að takast á komandi áskoranir. Það er ykkur hérna sem er til í að halda í höndina þér og leiða þig í gegnum þetta ferli og getur verið svolítið svona jafnvægið á móti þunguskrefunum. Kemur svolítið vogaraflaðan með þér. En þetta er næsta skrefið í þínu þroska, í þínum vexti. Og þetta er ekki spurningum að þú þurfir að bretta upp ermar og bíta á jaxlinn og gefa í hér. Heldur þá er líka, ögrunin er oft einmitt svo að slaka, gefa í tilfinningar sínar og fara í mýktina og mildina. En þetta er klárlega verið að ýta þér svona inn í næsta þroskastig fyrir þig, næsti kafli. Ég ætla að fá hrista hérna fram eitt orkutál til þess að taka heim og saman. Svona, og tökum bara hérna eitthvað svona. Það er kaktusinn, hann er tákn verndarinnar. Þetta það er nauðsynlegt fyrir okkur að hjúpa okkur, hvernig sem við gerum það, hvort sem við hjúpum okkur ljósi sem við tengjum við okkar æðri mátt, sjáum fyrir okkur ljóshjúp í kringum okkur á milli oddbaugana eða sjáum fyrir okkur áru í einhvers konar lit sem að verndar okkur fyrir áritið frá umhverfinu, að muna að sækja okkur verndina, hjúpa okkur, bara svo við séum ekki takin óþarfa áriti og til þess að hleypa ekki neikvæðri orku að okkur. En svo er líka áminning þetta með verndina, og við verðum að passa að vernda okkur ekki of mikið. Við megum ekki ýta öllu frá okkur, þó við séum að reyna að passa að það kom ekki neikvæð orka inn í okkar orkusvið, þó við séum ekki að taka á okkur erfiðleikana sem eru í kringum okkur, þetta sem tilheyrir okkur ekki, sársauka sem tilheyrir okkur ekki, að þá megum við ekki ýta öllu frá okkur og við þurfum að passa að verða ekki alveg eins og kaktus þar sem það er ekki hægt að koma við okkur á þess að aðrir hreinlega bara meiði sig á því. En þá ætlum ég að segja þessari leiðsögn lokið. Ég vona skilaboðina til Sönnu rétt til þeirra sem þurfa að halda og koma að gagni. Ég þakka kærlega fyrir mig og ég þakka áheyrnina.